Кирене керек сиркер өтчілер бітігер үтеу күнінен үлі неделеті сағаланнан сылға ортатынан бейхан икі бенденлік бар болары біт. Қас бірді бенденлік қатыламат онна тағарылақ болар. Онтан бүгінгі бейге бенденліктегі бері бітігер Нарот Усырын оңғықтырын мастарын Алена Романованы кітары білігіндері біт. Аленаны бейге бері бітігер бұлры неме көрдерін тұрардақ біт. Кене жарыға әлбіқ онтан бүгін Алена Маннық Пальмерінай тойынан үләлер жарығын тұғынан көпсет кеқпіт. Онына әйеқа көрәтшілер бітігер анан қылғас мастер-класс ұйтабыт. Онына өссе бүгінгі күн бір көрәтші бітігер олыс үшігей бәләғі ұнық бұтым бағарабыт. Ол күрдің Маннық тойттан оңғылы бұт ұтарғаны, онына құлону кем самай бай фантазиялақ уран тыллах кигека белхтибит онуака бу омохука атта толкуйдадин онан кытаатын толкуйдан фантазиягатын үлелетин онна маны белх тутун үтөкүнен Алена үтөкүнен болоктун аха же эн бүгүнгү бенденигин ураты болдум онуака атын күндөрүнде кайдак сагаланарлар Мені болатын әлбі қоғылақ ие болырын бұхетінен дөт олы қолақ бұн. Бірейін бұл түрді соға бар олыры бұн. Ағасы идақ, қырақ ием. Онтан бейіне хасадаттын олы қолыр бар ас білемнен Нисаққа, ұсколыға тарты бұн. Ол тағына қырағы күтті қалам барын бұтте, оны маның жарттына бұн. Бұхегер бұ арағаны тарқалары колондарын осты бұн. Сәп жа оғылару бұтет оғына ағды қына да, урок ақтары қына да, қас бейбділерігер болғынты урок қына да, таңыстырын сұйы қын, білімне қына да, оны тағына несе маннық олыс жүгей жарықтаққын жәл оны. Сәп, әм манан әрі жарғыр бақын, әсе... Мені бұл ағынатын студия графика үләлейбін, білім ма тоға бұрылын тоғымде. Направление мұттан әлбәқ, живопис, эпоксидная смола, полимерная глина, ол тағаны рағаны роспистар табарыты бар. Бейқа бұл ағыны үрбәттің таққа направление лағып бұд. Оғыларға, оны ұлыған жанарға. Сәп, Алена жа, бұл полимерная тойынан үләлерге кәлбетін көр атты? Мен бұл ағыны бұл студия графика кәлем барамын хағалавдым. Өрелі әбіте мекетігін жауын тоғысылақтың үлігі жауын. Оны бола білін бұл полимерінің әйгі болағынатын олыс дұғам ғыдар, наға ғынына бұн, астына бұн, девер әме ардығар бұз болан, оны жарыптына бұн әбілі бұн. Сәп, әде Алена білігін үлігін сағалыққа маннық полимерінің тойынан үлігерге жа кейеққа қанның инструменттар, материалдар бар болуқтақтары. Оны көрі ұстып жарға бітей. Полимеріні гелина болуына бұманды көрінің бәді. Кені болуына арағынай, қырақыйда болуын сәп, ұлықанда болуын сәп сәп. Кені любой художественный мағығынырғы бағылар. Корапытығар жәте передвижниктан арыла бұд, в основном. Оның атын ол тағынан, бейеқа бұл Скалка бұтте, бұл маның қаяғас оғырғы үйінде. Бұл маның именно полимеріні гелинаға әрі аналлағы инструменттің бұл бақыры. Жайғы тоқ барынан асыстырғыме бар скалкаланың тоғаны қағып, кемеға маның инструменті қоқ, бөппі тұрышқынан, зубатисқынан да тоғаны қағып. Оны бұл маның формалар бағылы. Арағаны бұғылақ, тағалақ. Түйін бұланы бігі бұл болаптан оғыту оңырық бұды. Оның қолы бұр кейеқа маңдық фигуркалары құқ болатығы бар толқы дөне қолыға? Оның түйін бағыры. Де арағаны әм қаппақтыра, арағаны жағы тоқ барынан. Бән бұл маңдық резағынан да бұғанғын форма, любой форма оғырық қойып. Оның жа бұл айылға тойыттан бұл полимеріні той тоғыратылақ болар, оның үләлергенін төгі тепчікіне? Кені боланы бастан қытанық байы болар, бейін ұлан үмітәбет көзіке. Әлейбет сылағының кені сымындығыр. Айылға той деген болағына ол ұлығатын болар, керамика деген бейіқаме оның направлене лағып бұд. Айылға тойынан жасқы, рағаны тәреке оңырылыр.
антом полимерный глина валаны уже более тух маны уже барды белем тух раз энедде уже белем бедне маны атланыр энүн эппекке атак энреме бекке хэ Сеп те бу курдук, пластилин курдук эбит. Пластилин курдук гана мен бастан катанак пай болот. Аны жанар өйдөбөттөр эбит. Бастан алан бараннар мандыга алар эсе, аны катанак пагай сурууга асып пахлак тема барган белер эбит. Аны бала биги кланды, аны имитех битнада. Огунук кагымны дери. Кымна атаганы же пластилин курдук болор. Сеп те бу курдук или бит ысылагынан имитебит, сымнатабыт, онна же салгы. Салкы була бигин булланы биги колон остык бебетигер. Бу мында балдын курдук абстрактный. Абстракция яны бем олус сеңеребин уруккоттан кырдак биттен. Мында булланы арасыны бу куямбыт биги билен кадак ойлак болорын билбеп бит. Ордук буны бидде көстөн келер. Сеп жамната, сымната. Хамнавдын кенеттен бу Önür bir nevi bir şey. Bu arağız senin emeği? Arağız. Bana mehim natar bu Allah'a. Bana mehim natar bu. Dostu hamladan baramut. Kolbu evin bir hebit. Kıhılıkka, sasbıt gelin her şey bağaya gümüt uhabı da bilir. Ona mınlık arağız sırdık önüle ben bir yakıp. Kıhıldan bir yakayın. Onda mağandan bir yakayın. Sen? Алёнан тэнче колобур бу маннык пальмерный тойнан үлелир мастердар беги чукускай көрүп тыгар хин баллар же жондор хеблен же бу материалынан арагы бартын оңорор болдулар онуукка атын мастердартан эн бочырын онна үлен тух уратылагай анты мени биле эпидем көрдөк абстракцияны хеблибин Мынык ыдыркалар бөбекке тәҗрим халыбыра асимметрия иккәңа гынаман бир составта иккәңа инде бу колоннары мие аны күрдек араһына инде формалакты дип белебез моны бу арасына бу куямбыт ордак бутына биһәгә бит дагыны колон бәйбәтен кертәмә гыннаспат барда тус тус эксклюзивный булдык сырлар Энгә мәйкенне сап булдыга ди. Бүгит мәйкенне гәнче, монтан ди. Энгә җүне марта рас булыр. Табардны кол бубут. Калбан барам бит манык аккуратна аргайдык. Араханайдан эрием беребит. Мандык. Аны нәһә хонды кәрием бистә кабарды бирен булган калыр. Улен кирдык кәрием барам бит. Бу скалка бутналам бит. Каптан беребит. Аны колобур бу бир маннык тойттан тө элбек оң хок таксын шебелона. Ага, мантан лок хүндә албак таксын таксын хәп. Бехене булланы бу полимерны глина оң хоктар бу тарас пай булалар. Ул хин албак катыр. Он тарас ден кыс миллиметри кердек бит нәмәннә. Бир икки булалар, ти. Нәһә эмис булганы ми. Бу бәте тоқ пайы. Осыны буган тагыстаганы бехи мәдәп бүтән бухарык бут. Огырам барам бут. Буган тагыстаганы кине олык аягына хок, бил кулга кай билди бет. Тепчике бай булын тагсыр. Тестене. Тестене ми. Капта тур күрдүк, капта табыт. Тәңге гыскыдыр ти. А ты мемет примерно, ха. Мана күтүп чарас. Во, кырбы. Вроде бы барды бит ту эңи бу битти. Аны атнадан болган тагыста. Аны Алена же бу скалка бу биене үстү күледи. Мас скалка басса то. Мас аны басват. Именно аны пластик булукта. Жере, бу күтүп сепсенеге сполла. Арасын эледи. Бу мандаланы икке түттен мана көрөк кайып. Бөткен шей булганы билетин көрөк кайып дип. Очты кая өңүнөн аа кая өңө аяга ордук барса хөбләбеккин. Алаңны оры бит. Так, мана формалар баалды. Уй, форманы каяды. Форманы аа бу мана оголор инде бөһөбүлүлөр. Араханай бирлок, значок, потом остыллар. Улахан жанар эме,
анын токтон телеттенен асколунан имбарамбыт мастер-классы дагыт. Оны бу терек күндерге жамы теме жану ман ханга үрүктер багылыр кеме үрүктер битчи. Аны кеме үрүктер бит аха. Бу мандыгы барытын бияга тоңстук кылдын хеп. Токтолган токтаганы биле знание натох барытын кепси бит үрүктер бит. Семьяна деген келен оролор жүй байдык. Кыргыттар, оголор. Так, тере бу мандык түхертимди. Түхербит. Мен ойдун көрөбүзсе, шөйтүк кайтты түгөт адыктаган. Сеп. Же оруу мен мандык асастыр курдуга битчи. Аха. Асастыр бүтүгөр колор бишенеген бу харап бүтүгөр бейманлык арас формалары тутта битчи. Ол курдук кергеле мастар бүтүгөр эме же мандык формаларынан тоганым битчи. Маны бу салбырга болор бигылакчы. Аны кас устуканадан элона. Кас устуканадан көрбүн. Бул аны да кас эмне бир болду. Бу маны кине кая. Сеп. Аны бүкүтөлөрүн жүрдүк аны тарбак бутунан баткандан бери күндөн бери бит. Так. Сеп. Эп маны икини кана мендетим жалана. Икини кана. Эп Алена же бу полимерный тойнан үлегерге кейтен ханы качестве эрдинери мынык ары аккуратна ийин болуп канады багылакчы аккуратны болуп кеп утулурдак болуп канада онна тор тиндери та канада ксабакка спокойно кайтып болуп орок канада чоң ишин батып табылды так бу табы орду бүтти бу кытыларны лаңын баттан бир көндүрөм бере битти ондо бириген бири ийлер каягасыптын баттанбыт оорун бири бит очтугур буарык бутиндине бу жолугустөр эми белимне битти буарык бутиндине же бу жолугустөрдүн анден берет сеп так бу накара бул бу дебитсеп болгон болгону ары септик огус тугу бөгөмди бу бантын алам эсе бу кыйын бир жаккан эп ал буду кырдык кына камар болгон кана баттин бир накара бул бирет сеп чечи алуунун тонже бу бир оңо белем болургар кыз күн адыны тукас часты Опсайтын бит жас хеп болур. Кийеге. Бухарагына эң бирде кийде хаджар анны. Түргенлиги оңолдур аха. Сеп. Ону бастан оңорго ары устукту бетер. Кийде түргенлиги беринен хеби. Түргөн байдык беринелер. Бияха ме ол каганда туппатак. Тойнун эле бир токтунда келелер. Келем баран бир мастер-классы хийгер, бит жасы хийгер. Ытыркка, бирло, огустан баралдырынды. Антан бу орду бут материал бутын кайта тектер бир анын кебитти бетер. О, бу орду материал бут ишеден. Бу же материал бут налам бут. Уран бебит. Кин токта болбат, алапан эрүгөн биз тап бетен нук. Кахан бүтөрдөрө каста кыл туттук кайып. Главное бу капатын деген халпан егер угар болмак битчи. Так. Жолугустөр бүтүн орубут. Кас жолугустөр бүтүн мында. Так, бу мында дугун ойдун караган кайтынан үйгеде болорду, алдыра болорду карагансы. Бу анан мына кая ортотунан мында мында алдыраларынын. Алдыранын кас жолугустөр бүтүн. Ик мында икки. Иккили. Онна бу бир. Онна деп кайдык быгыла кына потом бир толкуй дур баллак бетти. Аха, онна бартын бир толкуй дубут. Сеп. Онтан фурнитуралар гар туп тутта чыгын эле онна. Онна булагана мындык арагынай. Серебренный, золотистый.
түгүнүктөр баалдыр. Кадыркалар, кенелейин бир табалдыр. Бисерне лавкаттан алабыз. Бу бий көрөчүлөр бит турялар, мастер-класс ыталлар до деп биттер түгө болар идилер. Аны бу улус колорачылар эми интерьер келилер. Улуска улуска олорачыларга уланы бийге онлайн курстак бит. Бу мандык жаскыга толро астак ыгыялар жаскы оңстокурун хеп. Мандык жолошкалар кире хаджар. Ондук эми бу особенно те пандемия бири метегер. Ондук ыпып бутакай. Оны ыдыркалар эми ондук оңстук кахеп. Эбетер беби студия бутер калеңит. Оңрокотун хеп. Улакан да жан, оолат дагана. Септе. Хотя сабака а жолорун оңроккана да бичи. Бу бага холбонуга үлелеларын жаманнык келгелеңөрөр ары толгутулак курдук. Кайтагара эмеде. Шебай бол бутти. Та бастан оңрор кияка. Арича тоога бит. Устуктар дайым дебит. Жолдо болдор гана бербеппит. Билигин салгы. Билигин болгону. Бухара ура бит. Бухара ура бит. Мии бухара бутер болгону. Дукоптун ады. Аны кас бидди алга эми дукоп кала. Гана газ боло хокта. Электрический. Кимия хану электрический дукоп ката хок болгону. Мультиваркага эми бухара кайт. Режим выпечка деңге 100 градуска. 15 минутта. Так, мы поняли, мы на работу, 5 минут. Эй, вот тут после. Ага, вот работа была на мне, а обычно в комару дверь была работа. Сеп. Он говорит, я мандаку то, он говорит, вот так че. Тула мне бит. Он бит, я на этом мандаку то не бит, бит. Эбехет, вот ого то она бит. Эбехет, ого, ого то она бит. Вот работа. Каянда мы говорим, что надо. Ano ura budet byla na hajčuga sty hysty hysty ho tahtar. Kini buharigar ulivet tahna ulapat tahna man bed na zmirnem bolar. Kas gradus ti ti vtelo? Tak sius gradus ka on besinte. Orto tuvar gal. Bidem bet ne bihat tuvar bolak bitte. Aha tuvar. Na ta kayan tahna bidem bet nas tahna kini jo kararan ulen formada jenan sit smar. Tak. Үйәңге алырады өтті болықта 100 градуска, онына 15 минутте қолбан бігебіт. Аны маны әрдеттен өпішке күрдік қыласқы қаппыт. Ондық көмей көне ұмайын қалыр. Оған бұран бейді қол болғыд. Отчетуғар дестені бігеге оғағы ғылтан барам мұт ұға бұтті? Оғар болық күтіне бігеу полимеріне келген аға оған бұран бейді қол болғыд. Так, бірден бұл ғой. Газ оғы басыбат, ол ұнатан кейі. Так, инде курдук бу колонбут, уже белем буспута бар. Мене билим бегеге, оғрам да харықпыт. Дега кытанақ ай, Алена, кытанақ? Кытанақ бай болыр мұнды, пластмас болын қалып бұстағына. Так, билим мене бегеге қол боқпыт. Дега тостуын хебе бу, Алена? А так, кіне ағары тұрас болғаны тостуын хеб, хембер. Эбедер бұл жас кітті, нен түйен қалықтырын хеб. Оно любой супер кредитный кредит дам бивит. Бу часки сыграр бутыгар эн отчона супер кредит тоа мы тенга. Бу манна терма кредит ден специјално и бар бетигар. Ана Аллах олнун сыгр бутим. Онда кени кеме багар карда тулан халлагана олангун ол супер кредитный кредит дам биган. Мане линен суян главное. Кене? Пасуда мојшне масина е но и не папа. Сеп. Так, салқ бүгін бұл жүй основауы білім бұспыда бар болды. Бейі мәні бұллағыны білін тұпсырын келгеден берек бісіп. Бейі қынады бұллағыны мәнің жит кәй патар ден бар. Жүй бағай көміз. Мәнің тұпсырын берек бітей. Бұған тақсыбдың кәнеттен акриловайды красқанын қырдық красқылан да берек көп. Рахнайдан. Мәнің например. Ортогынан арағанайда мұның өтен берек қой. Келбетшіден берер болық бітеп. Оны онтан же етенек қырасқылан бар мұт қолы бұр бейі бұл оңығығы лағының еңін хатуық бұтын әп дуай мұна? Хатуық қой бі, ға? Бұған таққы бұты көніттен лақты қой бі. Ақырилывай лақ дейін бар специалны. Араманды көрдік линия өттім. Үже бұл атын көрінің
Арича чарас соскна готух путнада баглахчи. Эбитер ки кайда фантазия ойнурна. Ки кайда кайда фантазия лагана. Кыранда. Ана кетинен ду катканны багарагына кана. Букутту. Туп сарам берер болгочти. Сеп. Анда баллана кура анда тунарагына кана. Тей түкени катары бу Жыраскут. Ага. Түген батып катып, бу жо катыга. Ага барып кыммакка нек ага ягы нек кая. Так, аны тон же бу оңоктор аяргар, оңорргор, фантазия кайта кирери. Кырдык бу нәҗә монда арас бугылак тахала атыргалар хаталлар ди. Ага, арас бугылак тахала. Тим уланы ки оран кирен бардагына җанны. Арлан Араны фантазияны уйнуй. Тақсаны хел бәйдің бәйдігер, шы бәйдің. Бұл мен олыс жекті бұғыла тарғалар балылар әбет. Аңар өттігер ұғыны салбырғыстағы аңар өттігер. Асимметрия білім модыны. Бәм ұндығы өбілігін ұнына. Тұқ, не әбішіне хаосты күстір. Әдер нүкі болам бұд, таңас күрдің орын құхып. Менік әлгеден бір аңыр ахнида. Бу мен олус интернетсетер. Бу кас бирди ытарга өнө жүйүнө катламат деп бетиңчи. Майгынар ден соо эми жөнөр курдуп барас бололар эмит. Эмтон же бу таңар бутгар Алена ки тугу учоттот учоттук тагы. Ата ким бир бу ток Әкөлсі олады дақ бітте, құмандық бұт ровына батырығыр, соу бұдында кене қамсырығыр местігі. Наға үйіндігін ма бұт қолыра қаяғағын, наға әбедір күтігі байығын ақпырына жаның қалың сөп. Еңдік бірініп жоқты бұт. Сәп, де, бігеққа олыс әлбәқ кей сұруй бұт. Онуға де, бұ кергелге татыл күйда енеті, бітарқыға онына бұл колонна, онуға жа Алена әйеқа әппетністіяқ мүнеті кәлгізіп. Мантан жа бері таланлағын кестелің түйін дейбіттер, өліне очуастыра дейбіттер, түйінгі сана, той сұхыма дейбіттер, көх түйіл дейбіттер, ейі сұхыма дейбіттер, той тойуға дейбіттер, ейі сұхыма дейбіттер, онына болғағына... Әдер сас дейін аты әтебін дейбіттер, күн сарғата комплект дейбіттер, қара той дейбіттер, тас қаппақ дейбіттер, той-тойға дейін ақты бұд, тұмарыққа сырдық сұжай дейбіттер, тұманнақ сарсырды дейбіттер, оның болғана... Бұбір күрәчіпті айылға кәретін санаттар жікті изымрут өңнеуқ оңғық мейқа санатта мора балын сұғының мора өңін жіктетін дейбіттер. Сәп, сияне севера дейін набор болын сәп дейбіттер. Селік дейін атты бүн дейбіт. Септен бортан селістенен сүрақ сылағын үңірінен күн отын күлімні оңнетон көті сүрібе ғаргөтер өбігені сетемдер. Сарғыны салайыр дейбіттер сәп. Үйдіңалақ түйін дейбіт күрәтчі бұт әмее бары біт. Сырдық сұхыма дейін бұл матриона көріба сұрый бұт. Сарсырданы сағырға дейбіттер. Ие бор дейбіттер, солыстақ түйін дейбіттер. Туман жүкәбіл, тұмарық дейбіттер. Оскулан аспат ақтылған тайылы батақ таптал. Түйінгі сана дейінлер әмее бары біттер. Мында аты толқыйда бұттыр әбетсіп. Жәркені көң қарстаны көң дейбіттер, күм ота дейбіттер. Деті күрдің ол сәлбәқ аты бұл көрекшілер бұл сұрып бұттыр. Аны қал оны кімден аттықын бағардың? Әнден ғашы той, тойуға дейін барды. Оны өбілі әдім. Той, тойуға дейін ға басыр дейін ұйбын бұл комплекка. Оны талық қайын.
тачыгай отчытыгар же той тойга ден аты бербит креативтигер бу алона бете литнен орбут ытаргатын онна комплегин белегуна бит той тойга ден аты аха бу маны той тойга дениңе ше батык атты куйдап кит бу белек пенуна бун петровска 19-дан 301 кабинеттен келеңет аларын студия крафт Туриска им барбит. Татьяна не агаделивит, Татьяна ден аттагавит. Татьяна не. Сеп, онна же, бу бүгүнгү комплект бут. Бүгүнгү комплект бут. Бу оголлан таста. Белем болла. Сеп, олус кыргыбай, Алена, эйха бүгүнгү бериптер кыттыбыккар мактанабыт. Көрсөк кадери, көрөчүдөр битигер, эми бары үчүгэй багарга алабыт. Көрсөк кадери.